Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и лэжьыгъэр еублэ. Щӏыдодзэ ди литературнэ зэӏущӏэхэр программэр. Дунейм емышу фащэ зэрихъуэкӏыу. Дунейм емышу фащэ зэрихъуэкӏыу, зигъэщӏэращӏэу гъащӏэр ирехьэкӏ. Къытхуэхьэлэлу ди нэри игъаплъэу, фӏыгъэхэу иӏэри имыщӏ ехьэкӏ. Гъатхэ жыхуэтӏэ фащэ щылыдыкӏыу, зэм къытхыхьэнщи дигъэусэнщ, зэми гъэмахуэ фащэр езэгъыпсу, къэсынщи гуапэу псэм къеӏусэнщ. Бжьыхьэкӏэ зэджэ фащэ щхъуэкӏэплъыкӏэр дунейм итӏанэ къызэфӏилъхьэнщ, ди хьэмтетыгъуэрэ нысэ къэшэгъуэу ар нэфӏэгуфӏэу дэ къытхыхьэнщ. Ди къурш хэку цӏыкӏуми дэ щыдогъафӏэр къабзагъэ фащэ щызылъхьа дунейр. Абы щӏымахуэ фӏэзыщар гъуэщакъым, щӏыгум и махуэщ, щӏыгум и пщэдейщ. Щӏымахуэ фащэ, къабзагъэ нагъыщэ, къысфӏощӏ дунейм нэхъ укъыхиха. Атӏэ ӏуащхьэмахуэ и щыгу ущыбжьыфӏэу уэ ущыӏыгъыныр сытым къыхиха? Фӏыкӏэ зыухьэ, дуней мамыр, уэ гъэкӏэ зэпхъуэкӏыу фащэу уиӏэ псор. Ажалым и жылэр ену егъэкӏыхи, бэвым зэщӏегъащтэ щӏыгуу щыӏэ псор. Нобэрей ди нэтыныр дунейм емышу фащэ зэрихъуэкӏыу, жыхуиӏэу сыкъызэджа Хьэнфэн Алим и усэм гурыӏуэгъуэ зэрыфхуищӏащи, тедухуащ нобэ дызэрыт бжьыхьэ зэманым и теплъэгъуэхэм, абы дызыхуишэ гуращэхэм. Дунейм и нэщэнэхэм, и теплъэгъуэ зэхуэмыдэхэм, адыгэ тхыдэм къыдэгъуэгурыкӏуэ макъамэхэм, ӏуэрыӏуатэм щыгъэпса образхэм щыщу зи къарур иджыри зыфӏэмыкӏуэдахэм япхащ ди усакӏуэхэм я ӏэдакъэщӏэкӏ куэдыр. А псоми цӏыхубэм зэикӏ фӏэмыкӏуэд гугъапӏэхэр кууэ къагъэлъагъуэ икӏи а гугъапӏэхэм я лъабжьэр шэч хэмылъу ягъэбыдэ. Дунейм и зэманхэм усакӏуэ щэджащэ Дыгъужь Къурмэн хуэдэу тетхыхьа, а зэхъуэкӏыныгъэхэр къэзыгъэлъэгъуэфа диӏэкъым, жысӏэми сыщыуэнущ, ауэ абы и усэхэм ущеджэкӏэ дэтхэнэ къэхъукъащӏэри кууэ зыхыуегъащӏэр. Девгъэплъыт Бжьыхьэ жыхуиӏэ и ӏэдакъэщӏэкӏым. Бжьыхьэ. Къэблэгъащ илъэсым и зы пӏалъэр, цӏыхум абы цӏэуэ бжьыхьэ фӏещ. Дыщэ защӏэу и дэтхэнэ налъи, цӏэфӏэщ джанэр гъащӏэм бжьыхьэм хуещӏ. Гъэмахуэм и ужьыр яубыдауэ, кърухэр мэлъэтэжри хуабэ хэку, сакӏэлъыплъкъым мы си гур къутауэ, зэхэсщӏами езы шыгъуэ тӏэкӏу. Жыгхэм пщӏащэу щӏылъэм траубгъуэм дыгъэм и нэху хуабэхэр ящызщ, щӏыӏэ мылӏэу жеинущи губгъуэр, Гъатхэ къакӏуэ нэскӏэ си псэр тыншынщ. Мыӏэрысей дахэр дыхьэрэнщи, къыпщхьэщытым хуэдэщ пщэдджыжь пшэплъ. Си хэкум бзаджагъэри хьэрэмщи, цӏыхум ягу хэхъуэнущ, хъунущ чэф. Нэхуи хуаби гъэмахуэм иӏахэр ди хэкум къринащи дэ тхъумэнщ. Дунейм щыдгуэшынщ дяпэгъэ ахэр, цӏыхуфӏ къэси ӏыхьэ лъэдгъэсынщ. Пщӏащэ закъуэм и тхьэусыхэ. Сощӏэжыр, гъэмахуэм щыгъуэ тхьэмпэ мин ӏэджэ дэ дыхъут, гъащӏэри сэ си щӏэщыгъуэу, дунейр уэрэду къысщыхъут. Тхьэмпэхэр дызэдежьууэ, псэм и макъамэхэр къичт, сощӏэжыр, бжьыхьэр къэсауэ, дыщафэу дэ зыщыдлам. Укъытӏуплъамэ нэсауэ гуфӏэгъуэ мафӏэу дыблат, иджы си закъуэу бжьыхьэкӏэм къудамэм сыкъытенащ. Сэ мафӏэ бзийуэ сыблэжкъым, зы пщӏащэр дэпу жьыхащ, сэ сыщхьэзакъуэу сощыгъуэ, зэ зэтеувыӏи едэӏу. Щӏым епсыхахэр зэщӏыгъущи, иджыри уэрэд ягъэӏу, бзу дыхьэрэнхэу гупышхуэу Ахэр мэлъатэри чэфщ. Зэӏущэщэжу, дыхьэшхыу, еплъыт къафэшхуэр яшэщӏ. Уэрэд жимыӏэ щхьэзакъуэм, зэӏущэщэн имыгъуэт. Зы пщӏащэ закъуэр ар бзагуэщ, зы пщӏащэ закъуэр псэкӏуэдщ. Пщӏащэ гъуэжьхэр. Гъащӏэм къаӏэщӏэхури гъэмахуэр пщӏащэ гъуэжьу зэхэщэщэжащ. Епхъэнкӏыжыр жьыбгъэм и къутахуэр, Уэри уи гум ӏэджэ къэкӏыжащ. Гъэмахуэ щащэ даущым къуалэбзухэр мес игъэщтащ, яубыдауэ кърухэм я ужьыр, я гъуэгу жыжьэм нытехьэжащ. Зыхызощӏэр пщащэгум щыхъэр, кхъыӏэ, бжьыхьэм ущӏэмыщтэж, зэтеубыдэ уэ уи нэпс щыгъэр, кӏуэдам и пӏэ нэгъуэщӏ къэщтэж. Жаӏэри, си псэ къутамэ, фӏым и нэщэнэщ, насыпщ, гъэмахуэ блэкӏам и къутахуэ кӏей тхьэмпэхэр дэ къэтщыпынщ. ди блэкӏар. Псалъэ дахэр уэшхыу щӏакӏуэу къыскӏэлъомыхьэкӏ, къытщыщӏыну псор къытщыщӏащ. Абджу лъагъуныгъэр мэщэщэжри, мэщэщэж. Напӏэм уи нэпс гуащӏэр къощэщэхри, къощэщэх. Сыт насыпыншагъэ мыгъуэт уорерарай, сыт жагъуэгъу гуфӏэ мыгъуэт уорерарай. Дызыщӏэхъуэпсахэр ди блэкӏам къуилъэфэжай, дыгъэу къухьэжай, къухьэжай. Закъуэныгъэ щӏыӏэр жьыкӏэрахъуэу къыкъуэуай, натӏэм арагъэнт иритхар. Абджу лъагъуныгъэр мэщэщэжри, мэщэщэж. Напӏэм уи нэпс гуащӏэр къощэщэхри, къощэщэх. Сыт насыпыншагъэ мыгъуэт уорерарай, сыт жагъуэгъу гуфӏэ мыгъуэт уорерарай. Тхьэмпэ щхъуантӏэр жыг баринэм бжьыхьэм къыпечыж, гуӏэу къыпечыж, къыпечыж. Ди гуращӏэ ӏэфӏхэр гуауэ мафӏэм хесыхьыж, ӏугъуэу мэбзэхыж, мэбзэхыж. Абджу лъагъуныгъэр мэщэщэжри, мэщэщэж. Напӏэм уи нэпс гуащӏэр къощэщэхри, къощэщэх. Сыт насыпыншагъэ мыгъуэт уорерарай, сыт жагъуэгъу гуфӏэ мыгъуэт уорерарай. Гугъэ нэхур пшэӏу пэхуу уафэм ихьэжащ, екъури ежьэжащ, ежьэжащ. Пщӏыхь гъэдахэу дэ диӏари пщӏыхьу къэнэжащ, хъунщ умыгъеиж ди блэкӏар. Абджу лъагъуныгъэр мэщэщэжри, мэщэщэж. Напӏэм уи нэпс гуащӏэр къощэщэхри, къощэщэх. Сыт насыпыншагъэ мыгъуэт уорерарай, сыт жагъуэгъу гуфӏэ мыгъуэт уорерарай. Ой, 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 ра, орерарерара, орерарерара, ори, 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 ра. Бжьыхьэ зэманыр къагъэсэбэпкӏэрэ усакӏуэ куэдым лъагъуныгъэ лъэныкъуэр кууэ къащтэр. А пӏалъэр уэшхырилэу, тхьэмпэ пылъэлъыжыгъуэу зэрыщытым къыхэкӏыу къадэмыхъуа, зи насып зыхемылъхьахэм ирагъэщхь. Псалъэм папщӏэ, апхуэдэщ Кхъухь Хъанэ и усэ «Бжьыхьэм и гупсысэхэр» жыхуиӏэмрэ Дыгъужь Къурмэн и «Нобэ сфӏэщӏыжащ» и ӏэдакъэщӏэкӏымрэ. Бжьыхьэм и гупсысэхэр. Бжьыхьэм и гупсысэхэр цӏыхусэщ. Ахэр гум ихужкъым упсэуху. Япэ лъагъуныгъэр мис си гъусэщ, щыӏэкъым мураду къыздэмыхъу. Бжьыхьэм и ежьур зэрыджэ хъуауэ, си гухэлъхэм нобэ къадыхэтщ, япэ лъагъуныгъэр мыужьыхауэ, жагъуэм сримыту си пкъым хэлъщ. Бжьыхьэ дыщэплъ гуапэм и гупсысэм згъэщӏа гъащӏэр щэхуу хуоплъэкӏыж, фӏыуэ слъэгъуа щӏалэм и щхьэгъусэм сэщхьу хъунщ зыгуэр игу къегъэкӏыж. Нобэ сфӏэщӏыжащ. Нэхъапэм хуэдэу дыгъэр жьэражьэжкъым, зыгуэрым абы и гур щӏэгъу къудейщ. Жьым ящитхъыни жыгхэм ящыгъыжкъым, мы бжьыхьэ махуэр сыту хъуа нэщӏей? Псыжь щӏэужащ гъэмахуэ батэкъутэр, япэрей нэпкъхэм яхуемыплъэкӏыж, ежэхми емыжэхми зэхуэдэщ, блэкӏахэм куууэ Псыжь йогупсысыж. Си гугъэ лъапӏэр гъащӏэм къыдигуауэ, сыхуоплъэ Псыжь, аращ къысхуэнэжар. Фӏыуэ слъагъу пщащэ нэгъуэщӏым дэкӏуауэ къыщызжиӏа махуэр нобэ сфӏэщӏыжащ. Жыгым ещхьу, си гур пцӏанэу уэркӏэ къысхуэнащ. Гугъэм хэлъу пӏэсхьэпӏэ насыпыр, сыкӏэлъыплъу уэшхым сфӏихьыжащ. Гугъэм хэлъу пӏэсхьэпӏэ насыпыр, сыкӏэлъыплъу уэшхым сфӏихьыжащ. Уэшхыр, уэшхыр, псыхьэлыгъуэр мажэ, гугъэ сӏэщӏэхуахэр ирехьэх. Гъащӏэр наӏуэ зэрыхьэжэпхъэжэ, сощӏэр си псэр тепыӏэнкъым щӏэх. Гъащӏэр наӏуэ зэрыхьэжэпхъэжэ, сощӏэр си псэр тепыӏэнкъым щӏэх. Бжьыхьэ уэшхыр къошхыр псэм зэхищӏэу, гугъэуэ пхуэсщӏахэр мэлъэлъэж. Си щӏалэгъуэм и гурыщӏэ дахэр псыхьэлыгъуэм яхьу сэ къысфӏощӏ. Си щӏалэгъуэм и гурыщӏэ дахэр псыхьэлыгъуэм яхьу сэ къысфӏощӏ. Усакӏуэ куэдым ищхьэкӏэ дыкъызэджахэми хуэдэу, бжьыхьэ зэманыр япэ лъагъуныгъэм гулъытэншэу блэкӏам ирагъапщэр. Арами, Абытӏэ Владимир мы ӏуэхум нэгъуэщӏущ зэрыпыкъуэкӏар. Девгъаджэт абы и ӏэдакъэ къыщӏэкӏам. Мыр сыт бжьыхьэ, мыр сыт дыгъэ, гъэфӏщ октябрэу умыщӏэн. Япщӏэхэлъхэщ жыгхэм щыгъэр, фӏыщ улажьэу ушхэжын. Зэкъуэшитӏым я щыгъынкӏэ гъэмрэ щӏымрэ зэхъуэжащ, зигъэнщӏащ гъэмахуэм уэшхкӏэ, щӏыӏэ гуэри къыхэхуащ. Иджы сокӏуэ зыгъэпскӏакӏуэ, бдзэжьей къунтхи кӏыхьу сӏыгъщ, сыкъотӏэпӏ гъатхэ мэракӏуэу, упщӏэ пыӏэр хужьу сщыгъщ. Сыту дэгъуэ бжьыхьэм и кум гъэмахуэкуу уӏущӏэну, ар нэхъыфӏт ущыхъукӏэ лӏыжьи уи щӏалэгъуэр уи гъусэну. Абы хуэдэщ усэр пэжмэ, жьыи щӏэи зэхимыдз, щыт къэкӏыгъэм щӏэ къыкъуэжмэ, фащэ щхъуантӏэр иӏэжщ. Мыр сыт бжьыхьэ, мыр сыт уафэ, гъуджэм хуэдэу къабзэщ ар. Щӏэрэщӏэныр и унафэщ, аращ и гум ирихьар. Къущхьэхъу бгыжьхэм къащӏыр ди псы щхъуантӏафэу, Зи толъкъунхэм лӏыщӏыгъуэ ныбжьхэр тетха. Инжыдж цӏыкӏу, Инжыдж уэр, куэдыр зи нэгу щӏэкӏа. Инжыдж цӏыкӏу, Инжыдж уэр, куэдыр зи нэгу щӏэкӏа. Щтауч нэпкъхэм толъкъункӏэ ӏэ дыболъэ, Джэрпэджэжхэм укъимэ бгыр ягъэгыз. Инжыдж цӏыкӏу, Инжыдж уэр, гуапагъкӏэ си гум уилъщ. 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 Зи ӏуфитӏым гъащӏэр хадэу щыгъагъэ, къуажэ бейхэм псы ӏэфӏу къабзэр езыт. Инжыдж цӏыкӏу, Инжыдж уэр, хуэдэ дунейм темыт. Инжыдж цӏыкӏу, Инжыдж уэр, хуэдэ дунейм темыт. Уи псы уэрхэр дэнэ сыщымыӏами, си нэгу щӏэкӏкъым уи псыхъуэм сэ сыхуозэш. Мы уэрат пхуэзусар фэеплъу си гум къует. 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 Иужьрейуэ сыкъызэджэну «Бжьыхьэм и щэху» жыхуиӏэр зи ӏэдакъэщӏэкӏыр бзылъхугъэ усакӏуэ Мыжей Мамыржанщ. Абыми япэрей усэхэу нэӏуасэ фызыхуэсщӏахэм я авторхэми хуэдэу, бжьыхьэ зэманыр къигъэсэбэпкӏэрэ и гухэлъхэр щӏэджыкӏакӏуэхэм ди пащхьэ кърелъхьэр. Девгъэплъыт абы. Бжьыхьэм и щэху. Бжьыхьэ гъуэжьым и гур къыдэмыж, зы щэху гуэрым нэпсыр хущӏегъэжыр. Дыгъэ гуапэр куэдрэ къыщымыж, тхьэмпэ гъуар куэзыру зэхегъэжыр. И куэзырым къикӏым щӏогупсыс, щӏалэ къуафцӏэщ, сощӏэр зыхутридзэр, зэригъащӏэм хуейуэ ар здэщыс, си ӏэлъэщӏэрщ жьыбгъэм сфӏызэридзэр. Атӏэ сыт, куэзырым жиӏэр сыт? Сэ схуэхъуащ а щӏалэр гупсысапӏэ, ди зэӏущӏэр къикӏмэ сыту фӏыт, хъыбарыфӏ къысхуэхьыт бжьыхьэ лъапӏэ. Хуэсӏуэтакъым щӏалэм си гухэлъ, зыхищӏыкӏкъым сэ абы хуэзгъэвым. Къэзмыщэхукӏэ си насып зыхэлъ, сэ срещхьщ зи вакъэ зыхуэзэвым. И лъэмакъ си щам зэхэзмых, куэзыраплъэр бжэуэ къыстопыхьэ, зы фӏы гуэр уэркӏэ къысхуимых, узыхуейр уи бжэ къыӏумыхьэ. Седэӏужкъым бжьыхьэ сэ уи щэӏу, угъуэщащ. Зыгуэр си бжэм къоуэ, фӏыуэ слъагъур тетщ сэ си бжэщхьэӏу, уэ узиӏэу сиӏэкъым гукъеуэ. Фэ федэӏуащ ди литературнэ зэӏущӏэхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.